Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday! You can give to her. No, PJ. Happy birthday! Yan. Nandito tayo sa Pinoy Free. Yan. Nakiki-birthday na naman si Katombi. Olala. Olala. Super saya. Happy birthday. Jowa. 40 na yan? Biso! 40! Nahalikan ko na siya. Ang sarap. Charot. Enjoy, baby boy! Yan, ang daming handa. Pero si Kuya Michael, yun talaga ang kinuha niya. You're the best. Ayan. Paparating pa lang po ang mga bisita. Grabe talaga na. Happy birthday. Thank you. Thank you so much sa invite. Ha? 40 na tayo, be. 40. Anong wish mo sa 40 mo? More? More. Life? More vacation. Yes. Enjoy. Yes. Enjoy.